umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo ya Bible. Marono manchumolere on TV andonsi a sobere tenane maro bengi atokonyana somro video bobosera bwenga litgo ne lia chuma mosi tariki 14 motenyo ikomyo mwaka ujiribere nemeron kebere naisatu katose medina nyasae okorende korwe wiki eritu atiganite a somro beri bobosera andi tukorera tunyasao twanjere twanyoranire a sembeo ngaki maro baya ogendete kobanero gosinga yoberete bale bande kanisa litgo lia lero nani bale baro berti kwenda emisa agose ekanisa litgo liangyo igo mwensi etokubarigani ime yomuroberi bobosera bwenga mochaka monaintwe ani mokora monaintwe inyora no muroberi oyo no korosa chinga chaito tuachibwaka tuachirosa kabisa alia sija bunegire tuachirosa akaroto na bishop wa tuachirengana ania maryogi yechinga yechi family nando mosingi oye na se Biblia ose obase mosingi we Kristo ndirugo tabyo tu karam enyoma yawe asarigire ochikori gichinje yaya tuni otorega iga asomo singi we Kristo okwena kina aji family jeto cha skire bosyo ande cha bwene yankwari yani kote ina bono so ime yomoroberio ndora seseme mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boiga sesemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News korende kerekeli kyao karokini gutuma gwetera se namba era seskine igura ya 0792192834 endo tome uchumbe ana boto dena inkyura ndo kwanere osojangia to bigeri tukuri rero wose otodenga ki umoroberio onyareko konya Bishop karibu. Asante. Aki wiki ya yale. Wiki ya bere buya. Nyasa bere muya. Nyasa no muya. Ande twaraniro mete injekora ndrabale mambya. Simuro kulionde. Mona sense moyo bosera nande toko ba abasera. Atoko ba abasera. Njenda reta barende ngambya mono andonsi ase motorigeretie. Ase wiki yega bana tu asoire ya kabere asomutinyo yo 10 imanya tengenya sawa bero muya wiki ngima mangana bera manga matanga mange chipole bono tokwaka tokate bapole chonsi tokukwana asekete lakini ende bali mwensi bimwasiri abamino bose bali amogenda takubuta mutara ene abamino tutaita kwata banga pole sana andi tokubate binga ubosera rende karibu sana ni maite kuna ramore Jumamosi mwana ite ichuma lakini mwana maite kuna ramore ande kada moja kuna maite mundara rukuru Nairobi ojete ichuma onda yaro nyombare usoruete Mombasa usoruete Kisumu nwana nere tikaumena no bosera nali aranyare gusesenigo biasano manju muri bono bosera bwenkane nekra tukorosa chinga cheito dote na bono morobinigo kore twasore kila litko lya Jumamosi ko jakra chinsebere chamarwa paka chinsiza toiga achia obotukubware wali tukura Jumamosi botambe bwate tariki bina obosera mboro imeyandi Steven Rwansuma usi SMS yaone onkanetie wetera ase namba erase skini ya igorabo nindo jena mwachakiro jitonyi mapema kabisa igono toko maeno bosera wachakire bya sana enero ndi Steve Bwansu wama usi anene tugire Jumanto agatabire na bali basire dia bamwe abari ko bane bali tugire Jumamosi matanga tariko bamono lakini bali babwate iga yo ko bane bali basirire tuko batabina bono utiganya sai abao baremo andaendere ko barwanira andonse smobere kabisa tuomera n'abantu penina kerubo kurwa preach camp n'abantu banje tomorobirio sana byamono penina na indi n'abande tuomera na chusi abande nga kintu amaite usuno motambole nga kero ikaranste tukora kana usuno motambole so bali bonsi pituomera ndi amana inwe onda takata banganya saba sinimono na indi mogendera kurigereria na indi nyasaga endera kubakongia asomorobirio bubosera bwichinga Uyasano manju muri kirangere kyao na kitu taketa semaro bayabone kyumorobirio nyareko konya kabisa muswati nara alia okobali pata alia karotire junction ali
ko pata nera alia ko best kuruguralia umongino ile tari ondi nebire anje tumoroberio kabisa nande nerina kila litu karombo eto konyorande litunda basi manje nje ngeto ngari litunda dina umoroberio bwaterari kabisa nande ngwaneri pisho biyamano ekarmanda te kubati umoroberio biyamano ferisa nyanchama ino mongino ne nera kumakira biyamano ekara ngeri libagana achira kona mangana yobosera yodera ko kwali baga ne Rose nangari baga bale na Santa baba Dan Nigel na Junior wale ndeta ko batenga ona tegerera mwikaranza mwikenze kabisa bia sana ngo te tore to bigirti kuri lero nonye no mongina mama irende mbaba gorwale sensema ya America na to akone nero ndabina ato bononga ito so iri mimboro video bona arigereti atorigeti kabisa gorwa sensema ya America bia sana marende okwiburo kuya noji nondegega ongerede nje umaite egendo gyokomia my mother tokumurangari baba ntubona baba tokumurangari na mine nande which is good na nego kwa mjenga mama mose baba baba ni maite baba no mwaka Jackson makurio sinde nanje no ale bona somo Somalia ari me yumoro erento mirante ni no mirante manje bona teto enda seto buge tukoria lero ekarto de kwanana ningi okonyorena ne abantu banyuma betaine bara konyaba we betaine bosaigo konyana abantu betaine kitota korana ningi okoranyona mugaka no mongina betaine bosaigo bona njibano nyorena binyabende ose Brighton intwetaina verista bosaigo nabanya reason te yonene lakini konyana abantu betaine kitota turanaki ningi gekogera omugaka bagweta no monginoe ubosira bwasarika Bishop Naboigo. Adoro guarne. Wano Kiragere. No ene ati kuma chumuria to mere eri jiburia utato mere berengere enkiro chikiragere umugaka bete no mungino. Oso mungino bete no mugako usaigotu. Bari bagwetana bose chiriso ninjiro abantu baretane lakini na hato tebina enkiro chikira irere umugaka no mongina batari gukwana mete kwigere mpaka batari gukwana bana batari gukwana nde mbara batamenye tiamo aba no bari nyombe yamo agi mamenye tiamo na nde mbari gukwana na nde mbara konyora bara se nyomba musibati na bakolete ndagera beka bwe mesa uri aragere ke mumi singe bari gukwa so again takana Brighton number 1 nyasaye gatongete family igatongete family ekobamo na inde family nyasaye family entangani egendo ngira abantu batana kumanya okay mba kolete bibe bakaliri itunda lakini nyuma yo koliri itunda liria nyasaye nabaseseneti abantu bali ando chituko iguma ko sabo na inde nyasaye muna baseneti akabategenda muibole momente kane nekene mba ibolete bakoraki bakamente kana lakini mono asijika solo chikoruera asiji family number 1 togoja twanyoranga kurwa sabantu baiboire kurwa somuswati iboire bose kurwa somusacha iboire ebisakuru abantu bakatabanga aseke gusinge nataka kwana kiamba jirake patende abantu babirese ebigusi ebisakwao awa bose mechimaburu mechimaburu ateko kiro monto na baiboire ono kwanyo muswati eibole tukurwe gesaku bose kebe na atakago mugako embali kuigwana musibati taliko banze onyo musibati ari igoro bose mugaka taliko banze mugaka ari igoro bona banta bayiboire amanyinga ari tafao kiro montari igoro ndete otegere na ande omanyete Brighton amanyinga krabe ira yamo I don't think ko samangana nabo because birago tabanga bono muruji ko babere mokoba egentekemo emokoba umubiro yomo imine sie mokoba amanyinga yamo amanyinga abandi bale batanga ekere kwanyorero musubati umukwigwana amanyinga mwamana kuruwa mwakaraki mwanyomana lakini mono okora nchengi kora nguweta no konge bantu mbaigwana ni manyinga no bicho dena montare toro ruronga are toro baruga wala because ko nyala amaene ko nyala bantu bachane pakomo eri batikana pi osaba bantu bakuruwana lituko tuko no mugaso ndo bakuruwana ko ko nyoro ndabwati chiarama ondo umisiro yo ndo ko nyala basati mbaroko tabanga nje angumisete kangita bakakangumisa bono konyoranga abantu abamanyinga na ya marenge boli because busen kwara news juzinga musibati akabwati umusaje kwara ali news musibati akabwati umusaje akamuita abantu ngamusaje ogakino ochire isiko ogendo juko muita
abanda buru jamanyi kana ya mari kerukuru ogo uito mugako no rojira sajire bono kore kwa muita ngikwanyora faida gikwanyora bono bishoko tono zo kwandenga ni yigoro abanto betaine bakirana okirana nyomba tu abanto betaine meteo to kwana nene bari go kwana ebakirete tu meteo nyara musaja gore ndo byae usendu kaiga nyore nkirete velista usangirete ingi yego jagia changia mono konya abanto betaine tu nakie to nete go kwana sima bisho bona grote ana enga kirene nda kore manyero barua nende na wana usubere na barua na rukali bona karora take kumanyoro ngano no baruru wao na kere mutabwati elio gielio na kere mutabwati ogweta noko okay 100% mwanya bantu mbako 100% weta na gota iyo kole chas pito weta na igana ndo bugima wagaraki wagana kimwanya bantu minto biko burukana kega lakini kwanyora lakini bono mbaro biko burukana bia bamwa wasi bitali gotimoka bitali koera no mweri binde bia korera makweri binde bia korera gotigana so bino bitokonyora ngaki orubaruoro amanyinga aya na butoko yata utinga manyinga yata alenga so orubaruoro rwarenge ruao eyo tugurigire ni mono mongina mokunguru musaje ngokira mono bishop ora gire mono nyomba nege saku abako no musaja agukira agukira bori ala kirero mukungu no bono ebisaku egotegemeye gesaku monte yora tebenga kingango yo gukira mono abara nyo musaja gukira utago mukungu abange jiranya bandanga kiago chakirete ntwana gukwana bona bakirete gono takagukwana wosa musaja kirete because bono konyora ngama goso nari labda musibati uri bosenkendo musaja moeta kamutebio kolega sejinde takora bono aranga libagare ku mwaka busakore kende okira ebintu bire bikogera omonto kwaranga libango na gukwana tigankire ya bishobona ko kiroko karaboto dera bantu bakiraine nyomba ntotera ne ryogo nande ne ryogo ryogo suya manganande yandi yogo poesa ile kana omonto ko kwana arenge nanda imokyubururo anyorwa kino no mongina usomongina imokiriyoboro otena dawa ni kunyamanza usomonto tena bono tigangiriro musaja usitigangiriro ona liende na kieko okay na vere ni dawa lakini sangine sio dawa nyomba nyomba yeriogi na abana kare bale nyomba abana kare bakuga nyomba inere nyomba umusibati no mugake kare bakukwana nyomba inere nyomba lakini wone nyomba kirete ero musunte egonkora nga setani nere na bwateli bagari ayega bone iyo kora ni nyomba ya setani asetani agutabara so egente kanene nkeringa egento gekogera mono tukuna kuriginga ngiye kugara abantu bagwetana aboko nyone bagodiva kabisa onyone chibesa abantu baitana batari gukwana bose no musibati onyorete chibesa musacho musaba tamoeti bose agachitumia ngakikware kuchitumia tukabangeteke bantu bintu mbire bantu bagwetana ngakimogondo asali na tabeza chikolemwa ndoje tasa atana kolemwa abono ko bantu baitana umwana uyo ngakiatara yende sukuru bantu baitana ngakengombe irere tanywe tamacha bantu baitana ekinyombe tabuzire one bintu mbire abantu bagwetanira ebinde bisinini bitabwatira na mago ebesa no manju muri ganda gutwa kerengera likyawa inkyuro chikiragero musaja no mukungu betane baka bakirira na badero kwana madego gabani bakoyo makorara gose nasigete yondorara ekerorende ikarena emuro mubiro wamo ikarende omura ose sitting room ondorara bedroom onengora abani baka chikoni otiko mugaka kakarere bieka teto ngeko gerando badiva bishonto tena aba muntu go kasirika bwango osoko geju bwango nire na bona abantu tikabakirane Jaya. Tadi uwanja kwenya sawa ndo bakirane. Guno uwanja kwa shetani. Uwanja kwenya sae nkolia mariga watabanga ki mwanjane. Mando banjane. Na inde motebererani. Na ba mariga wataba. Batebererani. Motebererani. Wikabona abantu mwikeno neba na magoso abantu mwende mwikaranza mwasorwa magoso ali magoso tana kubura semwe ndi takubura na preto ningo tabinga mwao takubura wikanyora yendo na gojo gojo kwatruba ndake na nje jine kwa nyambu yo lakini bono aseri goso lire abantu mwende wikaranza take your time mugaka no mongena sorwa mangana ali aire no bogi mabokareki bogendera abantu batari wikaranza na gukwana amangana ali bako na kugaja nara ko romako musuko wacho ko mwako bwesungiri waro mwako ndali sune kali mata ali bwesungeti watabangana baye babere bone samangana ali montago na kugaja oikasegete webekengwa omongi no oikasegete okoraki
soito mogaka busogenda so mangana libagadia mangana yokogacha ikaransa kwana teberania abamarika wata tia ukirana teberania yo masoyo asoyo na inde namba 2 egento kende kia muhimu sana gekogera abantu mbakirana abantu bagoraki gendo ngetokuruka counseling counseling ne gendo kyo gukumisana because nya mwachete mwakolete busene nyange abantu bali babatenere okay banda bona oranye mbakari yange lakini nenda abantu bali family ketenerete ne ine biya busene kanisa muguji na boro cha bandambu ya bali genda nyono mongina genda so mongino limo tabe nga ya nyomba mwane nimbwata bokongorega umuntu nabaho gota nga ya yo gento gokora genda si pastor busegenda abangana ikaranzo no na se kanisa akwanwa mwasaberwa mangana yakoraki aera umugaka na wende gukwanirwa umungena na wende gukwanirwa gikanisa bantu bonse bali kanisa maite ubugimo okonyoranga mbabwato bokonyi because abantu baroberwete pastor baroberwete babakonye bakinire gesaku abantu bamenyete buya ndi na bono kwanyoranga abantu bane maite pretonera abantu basokire okoreta no ne report ya sekanisa abantu bakogosa nega bahara nega basunyura nega nande nabona mami Jumapili obale bonse kanisa haleluya amen haleluya amen Bishop turatebana umuntu ntaroko gejuwango gati umusaja n'umukungu yarana usiniri goso gederi alengo kwarana gokoboli nyanjama ngo gejuwale ose nyanjama gakoboli ragira ngo gejuwa ora no yo mokira tabana rende diga uko gejuwo kora korgo kutakire ko ba asenywa ako gejuwa ne samarika watabase Kiswahili ngasira ya mwanadamu empendezi Mungu azira mwanadamu empendezi Mungu uko yani uko gejuwa kwa mwanya bantu kuliko ko kinyasai because karo kuligeria ringano ko gechigwa ndibwate amangana mange ase Bible number 1 ro mondo kurukwa Kaini gagechetuwe agaita mumuro mwabo igo ndoroje ngoko gechigwa nokobe kero monta gechigwe igakoraki yagwito yomo abo na yako mondo kuruya okurukwesau ekera jete konyoranga Yakobo mulire kiregento umaidro anka Yakobo atamete ame mondo yo na genda timanyere timo ndaraza baraki so okogechigwa nkorororo kimwanya bantu amarika ko tabanga mogechigwe maite bibirine asenale gukwana getabu kya Efeso itinginye ekota mogechigwe lakini mogechigwa mobasa kogechigwa mpaka lirimere yani ngogechiri mnabona mwaitana museno mongno na lakini enderi lirimere komogete igegecho nere nyakwa gechigwa chidaka jirie gechitigere ere chidaka echi amangana yakoraki aere ya ebisa no manjubiri ngatona ta komunikira ngiye kuirira umongina no mugaka badive yani bagejana tu se bakirana ekitona ta kurito tumereke ekerengere kyao ebishona ra otebana era korokuna Elvin Keys official akarodena kindly address the issue ya oro meme chinkwana from both parties adana to kwande chi meme oro meme naki rogare chinkwana ni ekigare koturbani enyom chinkwana ya ase kanisa yane inere program mbwate gore yoro meme I think nyengo kora nkore mambia ne ronga ndichi wiki angibere igoro yoro meme romera gogo sari enyo ay tari enyo ama romero sari bite binge yo to kwane wiki to kwane ora naki ngora kanyi no romemba romero parika danga nege tongwe kana kini ke go samboro sana ro Wane wiki na batura kwande oro meme ngaki umonda gergo lendo oro meme igone chinkwana ase family tutongeyo next week mbia mono Elvin Karolime yumurubati anso meje SMS bire karoto the Bishop Ensuria Maita tena Sunday ready abana Sweet Boy omwana mukorovi na Smart Boy kurwa Melvin Aram Salam Club na balime yumurubati tena no alime imepitanya kwa moja kabisa hando matuna ya Nyamira tuko ndani ime ya top 6 Salam Club na wande ime yumorobi Belik Ochwangi atebana kurwa aigagesu liya nyambane SDA Church na Oliver Kerebi hobo sera buenga titori gotiwa nyuma mpaka omwerio bwengoli atena bako mnyoka mpaka engoli tuakora nsuri ya Maita bado nilisoma yako ningoroje na olime yumroberio Bergo Jwang tena ndio nimesoma anakuna Kerry Ested ama amorioka ateba no alime yumroberio habigeri yose kurujitago hemanya libali masaba nikondani ogotegenana naboko kogera ogokirina wacha yogotegena na stila ogotegenana mondo tari faithful to each other lakini ekyo ogotegena na ngoko gerokire
lakini obogori omonto ngaki onye omonto osogete isiko nabo gotakomanya nki asogete nokire onye omong'ina owe kwaigure no omonto getokamobwate nabo ekogorokire lakini togokire lakini bonekero kwa mubori na bera changi ogokira ori onde bona agokirere adena ukare kwa moja agokirere takwirane bona ebe lakini ndaerete bono mbwanje ayo jo bori ndo monta agokire usega nari bona yokiro omori gira disposiro tena kurwa aiga pamoja no arimi yumroberio ase marogoba ya abone bia mara swali mali to toma jujube jeno ase marogoba ya abone ni dojena awadana anara wadana abakungu mbale batongire nelio gitu na ni kirasi omali getting you live from Gecom village adana abakungu mbale batongire nelio nzoli twata bebisako batongire nelio gitu tali batongire nelio bebisako kaliye bwere koru Bisa, pisho mungura enda tutora igo monto tebana no musaja au tebana au sea siyo no tena iga oja kwanya kuga nyumba tori go kwana no kwa nyumba ni go kirete abasaja mbaro bono nyumba bawe bakiriri lakini isiko aya chisara wale chisara tena pone basi abuga na stance kutoka minyingwa ogo tatwara omwana asenyo kora tena na bara kirena usate to kwando tatwara omwana asenyo ogotwara omwana sabagusi ogotwara omwana sabagusi ekina bo musacha arakire takwana na mukae nakire bono basacha nabataeta abana ogokira pi lakini bande nabo konyoronde ngokwana lakini tai gukwana kerike ki 100% kwana igoro iga I'm Chen from South Mogirango Ekona obosera bwa tokonyire mono pasta tusabirani mbiamono sana then oyogoro Jen kwa South Mogirango then obosera imesaidia sana familia asante sana Jen yakaro then obosera bwa konyire kabisa watching from Nyangururo na my wife baada ya wana watch kur Nyangururo kabale no murgio ya Juliet ila temo then salimia pasta ni Johnson ila temo pamoja hadi mwisho ambari badate utobwatia asema roba ya Boni medena majiro de mambira kine roba ya Boni safi kabisa ni Eric Mbui kutoka Gesijo na Trubena wake upendo ni wa muhimu sana na bwanjani ni muhimu sana asi familia Maiteba no bando baja kulika oyale Mbui no monginoye Trubena atubwatiti asema roba ya Boni bia mano era utomaje semesina sema roba ne kroto kobordina inkiro ja kirerere umugaka no mongina bodiva bakirerana Kwanyoro makar kora jikoni maito manaro utari kwikana nyumba baragire pamoja koragera alisiko ogojoja koragera gwoka muno mo oyo makwani na bwigoro yo bwanjane maita bwanjane kara bwaerire abantu maita kara banyumanite buya abantu banjaine buya abantu bara gosaka buya lakini bwanjane ngo kabaro maita bwaera bisho bingi ogoro bwanjane umuge mambo na boko na kogera ne bintu bikora uzaleka na marika ko tabase kitabu kia mata 24 14 abatabanga ekere ebintu bya mente kanire busem obokongu wa mente kanire busem cyaro ya mente kanire ubwanjani bwa bange tigobogopo so ubwanjani na baro bungo changia bore abantu gukirana ubwanjani obekere boro abantu mbagukirana because abantu bakwende kanisamo abantu bagusabamo abantu bagusoma bibiliamo abantu bakorageramo munabona gweta abana batanga igonde no murugione igonde no mugakone gotore na fulani ahuna bwa abantu bibiliya gwataba babwato ubwanja lakini naende gwekomanya ngantu cyo tukwanenga ubwanjani obokoremereri abantu mbaro batatageti koremereria because ubwanjani obokoremereria wanjani muri gwakani mabe wanjani muri gwakana mabe ya wanjani muri gwakana mabe okonyora abantu bakuna babwatege siomba busomo ntaka jiteke wacha konyora ngegento keriki ageriro itiro yo mwabo kusoko seba asera ni asenge njo bwanjani bolia bwanya sai botai ndo bwatu bwanjani bwanya sai ndo bwacho bwanjani bwenseye mbara abantu konyora banjene kereni ibero ekere ya erire basi kwanyora ngomondolia bwanjani bwanya sai botai yo bona mangana jagere usagana nde boito no komanyanga naboko nyoranga asigete bintu byarenge biya ekere bintu bya erire busitwase chitayo sendagere tayo andabona bali kwigwana bona abantu abakirana because bona muzolito kale tiki muzolito hiyo naro te ona ninjirire nyaboke ngote abuna amosaja na bagwanja kirire umurugioye anekero umurugioye akumubori no nechibese ekero mosaja atagete kwena no nechibese na bagotonyera umukungu yagera eliumana lyaba no gukirana kwa basinyo aboigo Iebesa nero na bebe santo ate banga aki ebe sango changiere because abantu bara batatete gutwara gento ko responsibility
bose kuwachipika ase ng'encho ye family na naenda basubati na barumbaro bakubulia besa batari kubulia sebese ase njirere ngia musubati na rabulia besa sama darau ntubase kubekera basacha ngango boli kubale bagora basama naende na mbaroro ramanyete ngaki amaena musacha ra chamate ngarero otwaite iga busikende iga busentwaka ndiribe musubati urigwa kwanyoro ukiri tata kwera ni uchako turba ni bintu kamaenda bantu bali ku bintu ngapangara ba Senge njoga magana taribu ya. Na Bishop tena abagengi na bakogera enyuomo ekirane. Adana abagengi. Mbura gwatebe tiku. Muka ariga, musacho ariga. Ya. Nabogo wana ko muntu kugambira ko mambinga muka akobera asigete na uno bolimo. Bono kwanyoranga gwajire obotete ukire senge njo gwatebe tiku. Gwatebe ko wana gocha usajire gwacha ni gisegirioka. Wacha kurwana. Obotete kabisa. Obotete paka kwarwana bara bago jabaka barwana. Asinge njatebe tiku. Lakini mshobona kero muntu atebulingana usenjente ebulingana ngakingo ndanga approach bono first. Akera gwatebe bulingana. Number 1 yo kulikolera uchunguzi. Mwekora litakuna andoliro otote togenda kuli minyokera kumuboli kegima ya irangora abako nyaringana liria kare boli yangu omondo koletera ringana eri nkioro chata ketere oyo karta ringana nkioro chata ketere kortanga ki ngeke ngere nkiata ketero chinata eteko moetare na mukao obono gotebirira na gento nge yago konyabu because nare agukurute bomb umayanga na yeruti ya goko genda naye bano kwagenda injiro ko na ndo ibono ko tebita ko jago no tegera na tuwe o jago ko se umaitenera buoget na Fred Mochache na Maiwo bare no murgyo Estera from Kiamabundu Kisi ndani kama kawaida medali tena from Fred Mochache bali no murgyo na badana and my wife bono njiko tena bali no murgyo Estera korwa severia Kiamabundu iko sana meteo bisho twaro no bosera bandoko te totebena bono Fred Mochache ebene bakirena mukae takori kese mbaba nali kese mes kwanza mbaligiriamo bakori mata bantu bali batakuri ya mata ina bono bekasanga bose bekasanga pesa na Fred Mochache korwa ya Kiamabundu kama no murugyo Stera kabisa no Stera cross weekend na bo kobeka mono abo hi ni Lydia Kelly from Omoyo watching live with my mom Savera and the Ruth na brother Apoko ya sana abugona familia yuwe no eramo atobwateti asomoro video obone Apoko mo MC former MC ya tena korwa moyo beke moyo sini ya gesima dimedira kino moyo ni nyinge era tena bali yoli dia Kelly bali meyo moyo korwa moyo bali gere mambo mwa basabera and the Ruth na mromo abo Apoko yono iteno baikaranste nyumba yote singoragira mure para kino mura ase bien bya sana kurmane tuzobwati asimaro goba yaboniga Emiri Kibagendi from Iseja Manga watching live out there no alime yumroberio atobwati bya sana Moset Vini from Kyoge Makoli na pasta ebinto bikogera mwaetana nemi okoborwa endagera chibese abana ogotatwara obwanjani nyumba ngwala komento botaka no botaka no bobe obotaka no bobe adobakira ne waukira na kabisa obotaka no bobe kero monto ndagera kereta yo no nako tebinga kere bintu byarenge biya nakwa nangaki kwanyoranga abantu abo mbabo bale gukirera nabo simbale kumana aki wono yatoka bose muga kotikire gas bose biya sana mbiri kokora biya siba siara go sanjiri go so biya wono kwanyanga abantu abaiga wono bali ko igwana maete ntekera ne Brighton ekero buge moboira nirense anjira nanga boira nirense paka na ndenya saja ko imokigoro ko nyasa nabo nabo kwera nanse mutanjiraneti mogokwa anjira nango buge moboira nirense lakini ndenya saja mambe na chakoreki gosa marika tango murango ogo siekiru na nyasa na chaigoro murango wono baru murango go siekwa wono basareka babe abachaka kuitana bachaka kuchayana yeah pesa na biyamano Bishop na Brighton kimo sajo goboka ogenda onywa marwa oja kusabe ndagira nire nkwane nere nabo kwana nere because oitali adui ekera ndochi kunywa marua mono gwikoro kyubwanja ni matekere nyasaye keratoroche igatoroche turabarebi muna nje natorigete ndo morebi ono nyasaye ro ndoche muno morebi agantori atokoro ro mugako nayo mwaro kyubwanja because ekero kumoro kyubwanja ni gongo nari ocha kuna kumochenji ngora nderi da kitokoro ro musaja kwa mara nebireje kwa mara musaja kwa mara ngatoko mwandagera musaja onye tabuga tikende murageria ngakiende nyasaye na baja goraki okama siasi
narora atakwende konyora ndagera because abantu barora batari abangeini abantu barora bakuboka arama ena tare tikogenda no enke barua kende muntu akwenda chiko chieso oboche botabwati kende oche mbubwati besa yani ora ali bozali likangaro mwaka kwagotire wanyanga no utebere toba chekuru mambia mpaka maragoba abantu muna abuno utubwende kwere chiko abantu bane gasi bakare gokora abantu bane biasara bakare gokora aye ne chingando kare kuchesa aye ne petting yo kare ga kwa Eru Nation maambia yakoire gwachagire ko bahati nasibu na Mungu nyasaye tali bahati nasibu ase nyasaye ko tabanga tokore bintu karata akuna ebintu biri bende setani bireta ebiga bimepira nganini gamuringiyeria eritali ya nyasaye eri yagere abantu bakure abantu kibasi yakire umuntu tisuga igana kinani turi kumanyamana chiko chachiara ngayora agwe chimilioni 3 bosa utakole tikende nikabisho tebena no embedding ne bune nyoma eko bune nyoma ya bune nyoma jinyingi ya chikora pi eko ngwana kumanya ngwana koigwa mondo naro bwamine betting ebesa ya yonsi pi betting egochi na sabu agende ngane getabu geojukorwa taite koigwa ere maambio bokire o maambio bokire agore gaseti anyore kwende busakarambol ko bakoegwa busagenda ari ase TV chire muna rero na abantu baboda rokonya bapagiti bi barari bakona kupatis dibo wo montare ko nyakanyore merongebere chiae ogenda uchuko chiesera chibesa ochitukuta bosa so ibintu bino bino bikoreto busera bwasareka ibino bikogera abantu baetana because omuntu muno wono musibati nakuganyete nataitakorore omwana nakuganyete nataitakorore kwagenda betting yao paka saa 8 usikwagenda umupira bane baro bakwenda umupira kwezi no na mbanje umupira lakini telebu yoga umupira Eso viene mane que tonya ramono era kile bosera ama ena no buyanga ki na boko bali sabe ku umupira na ena boko wanjo mpira lakini umupira to kunyoma Bia sana to nyoma umupira to kunyoma ekira kiyo gukorena urende time cyangwa kinyize nyoma bwereza ko bari azo umupira ya bia sana mugwa kwane bia bishop anene ekadone tunyo kwana mana go chira ayande umusaje sanga bete giruka nyomba bono mapema nyomba buo insanji bekiri ndiko tayi ngakeze bekiri ngo ikore nyomba kore ngana ngakikwarwega ngo ikore nyomba asenge njo Nairobi kwarwa weka nyomba saa 3 esabari kwarwa ngo ikore nyomba kwa nyuru kurwe se biashara bia wasieka lakini tigango tayi ngaki aye gwakore ga saa 11 nyomba buo ba saa 1 na ole nyomba saa 12 saa 12 saa 1 mapema kwachia sana abana bao kwaragira abana batarakora ki batararara bisho ugotaika nyomba mapema nkogero moka gokirire kabisa au kirire kabisa bwana kabisa bwana abao kirira analizi ya ndrigo ya mapema omayete aba swati aba mbatonge tu style batonge tu nabora betonyemanya kwa mumisiri korumambi paka maragoba gwacha gocha butuko gati basensa ngapi abana bararire so mbali kogokiwo aya batagete mapema Yazanu majumari medina nore me yumuroberio akerdo kwana bosera bwenganene kali tukara to kwana inki yakogera abantu betane oino mokunguro musaja bakirira bintore binga abatu akwana no botaka ngora bole eni bakero ya bole na bikogera ebinte binge sana usobotindu mantaba bagotinda mpango wa kando bunyaka bintu bine biyonsi na bikora abantu bakoraki bakirana akero to ndete kusoma SMS ganiro jena Theon Pantrochon then Marisera Nyanjira Hero Brighton good work watching live from count 0.5 Sadimia Bishop mwambie good work then watch the county ya 0.5 ine county ya Kericho no ala se county ya Kericho ndio tubwatia Semarogoba yabone Dolphin Mora korwalia tanya komoja then from Diaspora West in Brighton and Bishop ni Marankabi utalisha mwanaume. That's why many wives have decided to remain single because wanaume wengi hawataki kwenda kazi au if they go they don't provide anything. Ni siku ngapi? Ora la yule mosaje. Tingende mbema single mother. Bishop kwa nangenga nei. Bono umusaja ngotege mero umusajo iyo ukurageria mbirengeri kiabwate. Ya. Umusaja nalo ukurageria ukurigie gasi ama ene pitara koraki taraenyora. Umusaja naro kurageria umaete ngaki egento nkere aimeti kurwa segete ngaki to kurageria umuntu tabwati birengeri bya kuri gigasi
Amaseri usogen. Tuliko maseria. Tuliko maseria. Lakini ndio nayo tayo mo swatyo ingaki umuga ko tuwene tikumotika. Neba manye tete ngwa tabe ko basingo mata sisi no bibiriko. Sio kibibilia. Bibilia ko tabanga kero tete ko kera kwa bere singo na kero mwako akule. Lakini akerare moyo iwo komoremere no na sinale tabu kya bakorinto ndangani sana ibire ego tabanga na bae koro mwegenu eretali omwegenu ukubali kuishi na yeye. Hata kama yeye ajaamini na wewe umeamini ukubali kuishi na yeye. Ige ndongere tokoroka oboremereria umugako namba 1 nakweta abana bono kumurageria uko kumurage na benga munu mwana okware gotia kware kuba mubare munu mwana o asa abana bali obwate batatu manyanga nu mwana ndo bwatoka ukane because ndo jingo monto yo mana kwa asara bakuigu bororo bakotando ko tabenga ntagete ko besingo because umugako yo namba 1 no maitenga ki okay ABCD na koleki neroro namba 2 nkyo tari ko saberenya sai nkyo tachira counseling genda somo pastor genda sa kanisa abantu muna bakwa mwanga ki na amua kwa single na abantu batari kujekanza ande batege ndinya sa makibora kongiri bwa kugiria karabu mambo liko konga ngentonge uke kumsinya sai ruke mota 7 leo tabanga kuna jambo ambalo ni ngumu litamshinda Mungu because ekertora ba Kristo ntubasa kuoro kinganya sa usinyirwe ekertora ba Kristo tigatora kinganya sa ngokorargi ngobware muswati na roro ndikrete message ko nyoro give up whatever ngabono mwako yono lakini nataka chaka jenji biranga ngano na haroni na ndindu chaka buke mabonde tigabono sabero mwako nakoleki airane bona liwe liwaro ntangoja paka akuja Yobesha eno alimi. Yobesai. Adena Jonjo yobesha eno alimi. Mwana Jonjo kabisa asema roba yabone. Biemono kama tutumira uchumbe na asema roba yabone modeno mulime yumurube. Na adena ukio makorwa masongo niko ndani ya ndisi na mke wangu. Chaki imeshika sana. Wale no murio ya chaki ikaroto bwadidi asema roba ya abonia. Biemono Bishop asumurubiriyo muya mokoleta asema roba tiganya sae abasini na tiganya sae usini asema maroba yabonia ine ekero umukungu akogenda sobo kera chingaki na ekara koirana neta gernya ko mukwanda boli kyara na mukani ndiwangire koibo ano ndinegete ya dena mukae so umukungu yo kogenda ngasobo kire ngaki abunu baba nalite bobe mbaro ba okoraigo patisio muzuri manyanga kogenda seino weka ebere mugako gwancheri weko sabeli baga because umwaka nero mutuwenka umotebinga kogenda ande lakini ndoro jora jomo saba matebere ron kogenda ande mami kogenda ande mami ne kogenda ande no mwako yoro jeta korosa aba korosa ana joka yo mosubatu kana sabo weka sabeli baga weka sabeli baga bona yo ogenda dio konyora mosubatu jire atakotebetino nanga kiro jora ake sabwe Biasanya kalau tuendete asini ni tororena ngakitosko jibosio na ni nini unafanya hadi mwanaume anafikia akikwambia eti amechoka na wewe nini inafanya ya dhabisho tomadena ndire omosaja karinde roko no musubati okare awedana egoika omadena bono ndo jina arosi naye ninge egoika obarebi obonge na gutaikirania lakini yokorena maito kero monda tanga narosire rugo monda narosire naye ebinto mbire kwa temire ko kora kuse kwa temire umugako iko matebe bamito tiga tokorega okorireke tiga koja jinsa jio konyoru tiga kwa na kunywa maruti tusomia abana esukuru leta chibesa tokorega bono nabo monta korosa lakini yes ibinari gakorana musaja arengeta basaja abaga bade mukungu na inje kwa ndosi eti amechoka na wewe ni nini nafanya weno mosubati weno musaja ugatebi mukungu na bono ndoje na bali na ni nini unafanya hadi mwanaume inafika akikwambia eti amechoka na wewe nje ko umuntu mosubati agarogora pako mosama dini bono nje narosi na abambali bana babwate masane nyinge bata baswati bare aragende abwate bikundi abwate abantu isiko abasemi abange isiko na ndi batari kuigwana mosubati naro atebe ndatari kuigwa lakini unajua umusaja onyori na mesanjo tawadane na arosire na aginga kogera atwa mesanjo kera gutwara nyamesanjo ukana ebege ntonkere kwa kolire bakagenda se nyamesanjo emuntu eri korosa naye bosaigo wikage ntonkere arorire ngaki oyo ngometege ntego karaki tari koigo ngometege koleke tari koigo kwanyora basabati maite mbaro konyora batindi ete bakumanyanga baturi gutindira basaja ngo kuchiko taboboka onyo musaja kolire onyomene nando mukungoni
Utindu bono butindu buli bwaba bosa. Na kito batama sabati irangora musaje tiya ko mutindiera. Irangora because musaje na ero mutu nyomba aye karanza manyanga ki umusaje oyinga ki ngaki ko musika na kede gyos. Tai kasi ke tata ngoma tu no ko gendo ko okogendo tari ko teba. Ko gendo liko tari ko teba. Pone kende kiyo kana musaje danga bona akore ki na rose. Bokibarori were representative yako kuna Morai Peter Ongeri getate ateba no alime yumur bishop na kalori tiko chikokora to ebiro bieto bya mnyokire inki geta kero korwa asenka yo musaja numukungu oyo mpakirana ona kurukura basemi bwa uwo bono basemi bwa nembolinga ki tigabari abantu bwa family cyakongire babakorera counseling abantu mbara baeterera counseling yabere Kenya abantu basomire na inde kanisa nero na kodaki nero kente kana tiga abantu baende kanisa kare bachire kanisa no bosauriere na ogo semi gukore mubasa no ara abantu barora bamaya basomere tamangana munayo wetani ayibinto mbiyora atake wonjora bibe biya onyenya sai tayo nyasai wekabo ase family ndio nzie gotenena wekanya saa koleki abo na rabisho wote toka korena pisho mwanaume ni mwanaume hata umfurahishe hakuna siku hata mwanamke ni mwanamke atakubali hata mwanamke ni mwanamke hata umfurahishe ando wewe gole ba gole ruchi nyomba na kiango lakini kwanya nande bachire kando yeah lakini hata mwanaume ni mwanaume hata ukimfurahisha sio wote ndo kwanjerana sio wote wanto ya na njitija kwa hiyo ndio kwanjerana si wote naona wakazi wote digatote wenga sio wote si wote bishop no weekend ngane na budura kwande goro yoro meme ne chinkwana ngakichinkwana itakere ko banyomba noro meme ngirito kere kolendwa ekyara bo muntara kwane nkwana gete eturubani kwarana ngakiyote ko kwane nkwana to kwane weekend torena ngaki yoro meme rwa beire emechano wate nango ngorandio ngosomyo kali goro yoro meme na ngenda kosa ni kiungo kidogo lakini hatari dangerous sana wesa bishop mtoko rise ali biro bia charalire karondo jina cherire osabe endende tumira nande weekend litukuria chuma mosi karonya sao to anjere na litukuria chuma mosi kitora nyasa ngo to ikiaro by the way mwaka kunya kwaero teso meya mabishop gaiga what makes a man akue na mpango wa kando instead atosheke na mke wake inabutoje kumwira ni weekend agote balende na ingekogera musaja teruisanika numuruyoye yamubutereri achi koligi tama ya netama ainto jonya kwana rende weekend katoja kunya burukani onzi Lucas Ongwoli kurwa bunyeuru momoso jombi ya pasta asobo semyo bya igoro ya obwamate obuya gatyo musaja no mukungu tiga toteme kolemerania asobogima buna twanywo manete mukungu abo mungaini asokugaja obobisi bwenga abuno ngokorera asimaroba yaboni wengi wametuma SMS yao mwanaume mwenye anakuambia aende usiku mpira utamfanyaje tutaongea wiki uchayo oranyoro musaja no momenyetenere akale Nairobi lakini agocha matukata to omwaga kolende nigo akona gokora mabuna na tebiwa iga agoko motebia morete tumanyekene tatageti omanya kogotebia ngochabuo nario oramanye bono amaene nabo tugokirana akite tukorera bishop je semezine nyinge asingenjo yebiro byeto bya bishop saba atokumontera aka ankie bono nyumantara sabarende na uraganie namba 0727 979 186 0727 979 186 neria ya teriere 0736 45 66 82 0736 45 66 82 tata no mano me koma chanu mbiamano asenge njo chinga ki watoere chinga kichoko semi chinka na koteneni chinka taza tuwatabere ngamangana twakwana wona nyasaye yabwati na ndo yakongi ndeli nyasaye omorobiri onyare ko bano omorobiri okonya family chinyinge asiritere Yesu Kristo saidi yayi bali banga sifundi ba mitambo babe tronira na Joshua na baruto abasabeire no mito Brighton na bande ne studio yengima na into manene kitoko soka to asabire nyasaye otoraye kitoko gena kitoko na ndeli tukotoje komena Jumamosi na abantu bonse pitu abasabeire barare buya na ndebo kibuya asiritere Yesu Kristo rumotorito
Amen. Manjumuri turaja kiri SMS jenu matumare itiga tosiansia next week ojiga jande tojija kere e weekend. Na wakere memara karo wacho ra kuligiri andi Steven Erwan Sumusi anena somuroberio bubosera bwenga oyoko ojira kelitko lya chuma mos. Chinsa ibere baga jinsi toiga tuakwana manga tumirane weekend chinsa bune chalero litukone lya chuma mosi ena andi Steven Erwan Sumusi Wana Feristan jirande goja tindi kwa na mupira pisha bunanganya ena andi Steven Erwan Sumusi buna potamberi ane Brighton Makoli. Riana Bishop Charles Masomi Isaboke kwa Anointed Faith Mission Church daraja mbili mamitu mapili kanisani Anointed Faith Mission Church. Karibu sana. Asante sana Bishop. Thank you.